Non, on m'a posé une question que j'ai adorée. J'ai comme un bruit de biscotte quand je plie mon genou à l'intérieur. C'est quoi? C'est de l'arthrose, c'est une chondropathie. Donc voilà, c'est une chondropathie assez classique. Hein. Si ça craque et que ça fait pas trop mal et que ça gonfle pas, c'est très bien. C'est une chondropathie de stade 1, 2 maximum. Si ça gonfle, ça peut être 2 et 3. Voilà, ça dépend les problèmes qu'il y a. Mais le coup c'est comme une cracotte. C'était une biscotte. Une biscotte, c'était très très bien. Je crois que je ressortirai ça à mes patients. Vous avez une biscotte dans le genou? Oui. C'est ça votre problème. Oui. Je suis toujours en train de filmer. On est en train de me dire que faut que je m'en vais. Faut que je libère la place. Ce canapé, il y a d'autres gens qui veulent le squatter. Je le squatte depuis trop longtemps. Mais revenons sur ta biscotte. Donc les chondropathies, il y a la playlist douleur de genou que j'ai posté sur mon profil, où ben là tu as tous les exercices qu'il faut faire. Dis-toi que le premier qu'il faut faire, c'est la chaise contre le mur, voilà, dans un angle pas à 90 degrés, hein, pas comme ça, mais comme ça. Donc plutôt à 70 degrés, 75, 70-75. Et avec les pieds un peu écartés, les genoux sur le côté. Mais va chercher la vidéo, hein, c'est expliqué dedans très bien. Et très bien. J'espère que c'est très bien expliqué. Ça c'est le truc de base qui permet vraiment de retrouver un axe, l'axe de la rotule. C'est le quadriceps, le muscle ici, là, celui-là, le devant de la cuisse, qui va vraiment travailler, qui va permettre d'axer la rotule et de travailler son engagement. Elle fait 4 mouvements quand elle s'engage, et vraiment ça va le tenir. Tu peux avoir aussi d'autres problèmes, c'est qu'il faut que le fût tibial sur le fémur soit, donc les deux os, les os de la jambe, ce soit bien centré. Si ça c'est trop en avant, ça met une compression ici sur la rotule. Donc pour éviter ça, il faut que les deux soient bien centrés et ça passe par les muscles de derrière. Donc il va falloir travailler ici le mollet et les triceps, ce machin-là. Donc ça c'est l'exercice pour les triceps allongés sur le dos, les deux pieds sur la chaise, ce que j'appelle moi les levées de fesses, sur la chaise. Et après tu as le triceps, ce que je montre pour la tendinopathie, la tendinite du talon d'Achille, où c'est sur une marche, il faut retenir la chute du pied. Avec ces deux exercices, tu vas retrouver une axation entre le tibia et le fémur. Et après, avec la chaise contre le mur, que je conseille de commencer d'emblée, la chaise contre le mur. Ça va te permettre vraiment de tenir ta rotule. C'est ce muscle-là, le quadriceps, le muscle de devant de la cuisse, qui va vraiment permettre de maintenir cette fonction-là. Donc voilà.